Hey, oh my people, this video wey I just watch so, I go put am for una. I no know wetin come dey go on for our country. This all those ogbalegbe wey be say dem no even dey go check up. Dem no dey go check up o. Wey dem dey give dem gum wey make dem dey carry up and down. Dem no dey go check up o. This small boy wey be say e just dey go school o. According to how the video, I go put the video, una go see am. Ogbale dem dey follow, whether na Yahoo car or car wey be say dem stop, the car no gree stop. Dem dey follow am, dem dey drive, dey tell am say make e wait, make e wait. As the car no gree wait na, when the car stop, so now dem come come down for car. So dem dey pursue, dem dey try to, like, stop the car, make the man come down. E no come down. Wetin the ogbalegbe just do? E carry gun, kpa! As e just shoot that gun, e go meet another innocent person, small boy wey be say dey go school. E dey go school. Oh, my people, e dey go school. E no know anything o, just dey waka dey go. Eh? Na im as dem just shoot na, e go meet the small boy. When dem rush the small boy reach hospital, una know the way wey Nigeria be. When dem carry you go for the first hospital, the first hospital go tell you say, "No, this one no be our own. We no fit do anything. Make una rush am go another place." No be say dem go say make dem first give am small treatment o. Dem no dey do. Because person wey be say don dey bleed, before you rush am go another hospital, shebi the person go kpai. Before dem rush this small boy go another hospital, e give up. Make I put this video, may his gentle soul rest in perfect peace. Person just wake up in the morning, say e dey go school or e dey go work. All this ogbalegbe wey be say dem no dey go control, dem no dey even dey treat their self, dem no dey see whether their brain still dey work. Just dey carry, just dey shoot anyhow. Just kpai this small boy like that. Ha! Na wow, that country. Make I put the video, make una watch. Una bye bye, my people. Olórí burúkú go punish you, push am. Good. God go punish you. Ó bá ti tẹ̀ lọ. Useless man. Wọ́n máa lé lọ ní. Oya, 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 oya. Kò lè lọ, kò lè lọ. Wait, wait, wait. Kò lè lọ. Abeg. Ó ti kú ọmọ kékeré. Abeg. Abeg, shift for me. Ah! Kò yẹ kó lọ bẹ̀ yẹn rárá. Àtúnwò tẹ́lẹ̀. Àtúnwò tẹ́lẹ̀. Àtúnwò tẹ́lẹ̀. Wọn ló máa kú sí. Ah! mọ́. Ẹ̀yìn mi mọ́. Ẹ̀yìn mi mọ́. Ẹ̀yìn mi mọ́. Ẹ̀yìn mi mọ́. Hey! No get tear gas, no dey. Tear gas in there. Ah, èmi kọ́. Ṣé kò sí tear gas? Ẹ̀yin náà wo. Níbo ni bọ́ọ̀sì wà? My style movie. One of them just came to block me. He hit my car. Then I put the car in the reverse just to bypass. I didn't know they are up to four or five, four vehicles. Then the other one, their twin vehicle, hit my car again. Then I just tried to, so as I managed to escape them, the next thing I heard the gunshot. This particular boy was shouting in the vehicle, "Daddy, daddy, daddy, daddy." And I was trying to caution that I should keep quiet, that we've left the place, there is no problem, not knowing that the bullet hit the boy. So it was his second twin brother that was saying, "Daddy, stop. Paul has been shot." So as I parked to bring the boy out, those policemen and the Ultima, I don't know what they call them, they were running after, they were keeping, I mean, they come after me again. Then in the process, I held one of the police in the trousers. So people now gather together, they rush the boy to welfare hospital here. Then from the hospital, they use their own ambulance to take him down to UCH. But on getting there, he gave up. What do you want? I just want justice. You that spoil I want justice. One of them came and tried to open the door and drag the steering with the driver, that's the deceased, my father, and tried to open my own door too. And he made a statement, say, "You are carrying children and you are driving rough." So they knew we were carrying children to school. They saw them in uniform. Then the next thing we heard was a gunshot. We heard the gunshot. We're thinking maybe they released the bullet to scare people away. So when we moved for some maybe 5 seconds, so the guy, the boy, the deceased was shouting, "They shot me, they shot me." So I look at the back, the back screen was not broken. So we were even thinking that he was scared because all the children, they were making noise, they were making noise. So we were trying to calm them down. Then I look back, I saw him gasping. So I told him that he should stop the vehicle. So when they stopped the vehicle, the elder brother was soaked in blood. So I took him out. So he was gasping already. I'm a medical practitioner. So I gave him some, you know, some aeration. Then I put him back inside the car and drove him to Wayfair Hospital. So those ones, they attended to us promptly, and after that, he was given oxygen. Then we asked to go to UCH. Before we got to UCH, the boy was dead.